E cruzada na locual ta Van Leeuwenhoekstraat cu ta bay den direccion di locual ta Caya Betico Croes como tambe Adriaan Laclé Boulevard actualmente tin trabaonan andando pa kita e diferente palonan di luz di trafico cu tawata tin pa hopi tempo caba sin uso. E palo di luznan aki of e palo di traficonan aki tin decadanan cu ta instala pa asina aki regula trafico pero ya pa hopi aña DOE a bandona E pali lus di tráfikonan aki debí ku ta difísil pa hasi mantenshon riba nan. E sistema di aktualmente ta ku DOW ta opta pa konstruí rotònde. Nos por a mira na Wilhelminastraat, komo tambe na e krusada di Avenida Milo Cruz, Verbindingsweg, komo e krusada di De La Sallestraat ku Kaya Betico Cruz tambe a traha diferente profil rotòndes. Pero aki na e krusada aki Ainda no tin un idea ki tempo nos lo mira un rotondo. DOW a yega anuncia si den pasado cu interes ta y ta explorando maneranan con por kisas bin un rotondo of hasta un otro sorto di cruzada den forma di T pa asina aki mehora e fluho di trafico sin tin mester di haci uso di luz di trafico. Sin embargo, nos por a reporta caba un par di dia pasa cu na mas un tiki Pabou di e cruzada aki hasta e lusnan di trafico aki a bira problema paso e tubo, e beam di hero cu ta wanta nan a cuminsa coy frustro y nan ta bin abou cu tur consecuencia cu por a pasa, por a dal un peaton of automobilista. Pues awe DOW a actua y a dicidi di elimina diferente di e locual ta e infrastructura di e cruzada aki cu lus di trafico, pero nos ta pendiente pa mira si nan lo elimina e tubonan grandi aki cu sigur tambe ta un peliger pa solamente peaton pero tambe pa automobilista. Ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com, nos te prome den noticia.